Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kedatangan konsumen ya. Ini unit agya. Dulu ke sini untuk pemasangan bodykit. Bodykitnya beliau membawa sendiri. Ternyata punya sigra. Jadi semua ini custom dulunya, yang nggak langsung bisa dipasang. Tuh. Terus kembali lagi ke sini untuk restorasi karena kita lihat banyak sekali kerusakan ya akibat nabrak. Sini kita lihat pecah, sini juga, dan yang paling parah sebelah sini. Nah, ini sampai hilang. Aslinya seperti ini. Oke, nanti kita lakukan perbaikan ulang. Dan di sini akibat nabrak itu tadi agak pesok ya, tapi udah dikenteng, udah lumayan lurus. Yang sebelumnya dikenteng kayak gini, tuh dia bengkok ya. Yang samping belakang pakai Yaris dulu. Oke, langsung saja kita lakukan perbaikan. Simak videonya bagaimana repair yang pecah tadi. Selamat menonton teman-teman. Kita lihat teman-teman di bagian bawah ya, ternyata udah hancur, makanya saya lepas tadi. Ini fibernya sudah patah dan harus di fiber ulang. Seperti itu.